chapter 13 verse 21. Exodus chapter 13 verse 21. Verse 21 reads as follows. Cela siqale ngesixhosa kwenzela sithi sisiya ku-English babese bevuma. Exodus 13 verse 21. uYehova wahamba phambi kwabo ngomqulu welifu emini ebakhokhela ngendlela ngomqulu womlilo ebusuku. uYehova wahamba phambi kwabo ngomqulu welifu emini ebakhokhela ngendlela ngomqulu womlilo ebusuku ebakhanyisela ukuze bahambe imini nobusuku. Hallelujah. Apha ke kule ndawo esifunda kuyo. Okay, ngicela siye English. By day the Lord went ahead of them in a pillar of cloud to guide them on their way, and by night in a pillar of fire to keep them alive, so that they could travel by day or night. Ngicela ke sibesithila ku Deuteronomy chapter 29 verse 5. Deuteronomy. Hallelujah. Okay. Deuteronomy chapter 29 verse 5. Deuteronomy chapter 29 verse 5. Deuteronomy 29 verse 5. Ndinihambisile iminyaka engamashumi amane enhlango. Ndicela sixesha kufundwa ndincede ngalento simamelisise. Ndifuna ukuvele ndithethe kube kanye singamane sifunda. So ziliqele izindawo sizofunda. Ndicela ke sisimamelisise ngexesha sisafundwayo. Ngoba ndizosho ngathi ixesha sele lihambile. Okay, ngicela ufunde ngetata wami. Ndinihambisile iminyaka engamashumi amane enhlango. Ingubo zenu azonakalanga kudala. Khange zonakale. Kula minyaka eyi-40 ndinihambisa. Zinishiye. Nembadada wazi ukushiywa kwento ngumntu yakhe kumphuma ngokubuye ikhula. Ingabe samlingana. Zange yenzeke loo nto. Nembadada zakho azonakalanga ziphele ezinyaweni zakho. Nembadada ababezinxibile nazo zange zonakale. English. Yet the Lord says, during the 40 years that I led you through the wilderness, your clothes did not wear out, nor did the sandals on your feet. Okay. Masini ke ngoku sesizogqiba kuMateyu chapter 14. Ndiyalithanda kulelizwi. Matthew chapter 14, kunqaba into okufunda ivesi eyi-1 xa kushumayela mna. Matthew chapter 14 verse 13. Matthew chapter 14 verse 13. Matthew chapter 14 verse 13. Evileke uYesu wemka apho ngomkhombe waya endaweni eyinhlango eyedwa. Zivileke ihlwele zamlandela ngenyawo zivela emizini. When Jesus heard what happened, he withdrew by the boat privately to a solidarity place. Hearing of this, the crowd followed him on the foot from the town. Babelandela kuYesu. All right, sifunda indawo yokugqibela ke ngoku. Bese ndiyathetha. Sendishikelwe i-30 minutes. uYohane chapter 14 verse 16 ukuya ku-18. Ndicela amavesi singawafundi. Sifunde nje amagama uqale ku-16 siyophela ku-18. Singamane sithi verse 16, verse 17, verse 18. Sivele sifunde nje. Yohane chapter 14 verse 16 ukuyoma ku verse 18. Bese ndiyathetha ke ngoku sofluka.
Mna ndiyakucela kubawo kuYesu uthetha lamazwi aze aninike omnye umthetheleli aninike omnye umthetheleli ukuze ahlale nani ngonaphakade ukuze yena ahlale nani ngonaphakade umoya wenyaniso lowo lingenakho ihlabathi kumamkela ngokusimamelisisa ngokuba lingamboni ngoba ihlabathi alimboni lo moya egcwele kuthethwa ngayo lingamazi nokumazi ninake niyamazi ngokuba uhleli nani kananjalo uyakuba kuni ngoku uzwele ukuhlala nani uzoba kuni andiyikunishiya nizinkedayo so anisushiywa nizinkedayo ndiyeza kuni. And I will ask the Father, and He will give you another advocate to help you and be with you forever. To help us. Yeah. The Spirit of truth. The world cannot accept Him because it neither sees Him nor knows Him. But you know Him, for He lives with you and He will be in you. Yeah, if I was no city, He lives with you. What? I will not leave you as orphans. Because the Spirit of truth, the world cannot accept Him because it neither slowly on down. nor knows Him. But you know Him, for He lives with you. He lives with you. And will be in you. And will be in you. So uzoye kuba uThixo olapha ngaphandle uzoba kuni. Sibambi. Yes. Yeah, ngibezela ke sesiyathetha ke. I will not leave you as orphans. I will come to you. I will come to you. Okay, ngithethe ngibale. Hallelujah. Amen. All right, ngikwenxesha lami lifuthane ngithende izoshokathela. Amen. Sisekhona kodwa emvuselelweni. Hallelujah. Sikhona kodwa. Amen. Abanye ngathi bathi bacinga nje emakhaya nje. Jesus. Hallelujah. Amen. Ndifuna ukuchaza uThixo. Ngizoba mfutshane. Amen. Ngokwezindawo besifunda kuzo kwi-Old Testament. Ngoba ngathi uyaphakamisa kancane. Bandizo. Bangathi ndiyimbongi. Yayazi imbongi. Hallelujah. uThixo kwi-Old Testament. Okay. Makandi ndichayelele. Sithetha nge-restoration. Topic bisitsho. Okanye isihloko sale mvuselelo. Sithi divine restoration. Sayichaza ke ngokuba yintoni restoration. Sathi i-restoration kukubuyiswa kwento. Ibuyiselwa kubume bayo bangaphambili okanye kwisimo sayo sangaphambili. Amen. Hallelujah. Okanye umzekelo lendlu imoshwe imoya ezulu. Xa ilungiselwa uba ize ibuyele kwesa simo ibisiso. Amen. Hallelujah. So ke uThixo nguye owadala umuntu. Emdala ngenjongo zakhe. Sathi ke ngenxa yesono sika Adam umuntu walahlekelwa yilanto yayimenza afane noThixo. Siyaba sonke. uThixo ke ngoba wayenenjongo ngomuntu. Wathi sobona umuntu uThixo kususela ngaloo mini wawiphulo lokurestorisha umuntu. Wawiphulo lokubuyisela umuntu ebuthixweni. Sisekhona. Hallelujah. So uThixo ngoba engafuni ukumncama umuntu. Engafuni kumlahla umuntu uThixo. Wakhetha uThixo ukuhamba nabo abantu. Ngoba kuthiwa ngexesha uhamba noSirayeli ngoshonkathela. Wayiba ngumqulu womlilo ebusuku. Abe ngumqulu welifu emini. UThixo ohamba nabo.
uThixo ophezu kwabo. Hallelujah. And kukhona izinto ezenzekayo ngexesha kwenzeka lonke. Kuthiwa impahla yabo ngexesha basenhlanga kuthiwa zange iguge ngenxa yobukho bukaThixo. Impahla ababezinxibile kuthiwa zange zibashiye, ngesinye isikhosa zange zibaphume ngenxa yobukho bukaThixo. Ngoba bahamba iminyaka eyi-40 enhlanga. So umntwana owaphuma eneminyaka eyi-10 enhlanga wathi eyofika eKanana eneminyaka eyi-50, impahla ebezinxibile wafika zimlingana. Ngoba ngokuya ekhula nempahla ziyakhula ngenxa yobukho bukaThixo. Ngoba enhlango zazingekho ivenkile zokuthenga impahla, kodwa impahla babeyinxibile bathi xa bekhula nayo yakhula, ayangashiya ngenxa yobukho bukaThixo. Umntwana wayinxiba ngiyazazi erompa ezinto abantwana zikhoshwa. Umntwana waphuma e-Egypt ngonyaka wokuqala enxiba irompa, wayofika eKanani esanxiba leyo rompa. Xa iyekhula nayo iyakhula. Asisho iziBhayibhile zethu uba their clothes didn't wear out, zange zibaphume, zange ziguge neembathana zabo, zasasteyinwa ubukho bukaThixo. uThixo wayengumkhulu phezu kwabo. Senze shobathe. Ningaboninika late xa ningaboninika late. Hallelujah. Because uThixo ohamba nomuntu. Hallelujah. So uIsrael babehamba noThixo. Kuthiwa zange bashote kanto enhlango ngenxa kaThixo. Hallelujah. Yile nto ndithi lenkosi ifunani ke tanto ububukani bamazulu nobulungisa babo zaye zonke ezinye izinto zolandela. Thina sifuna izinto khawufuna uThixo, zonke izinto zizoba khona. Hallelujah. Yes, Lord. Banomfanekiso womntwana omngaka ephumela eEgypt enezibhahla. Ayofika eEgypt sengumntwana omdala, seyimdala, esalingwa nasezibhahla. Uthe xa ikhula zakhula. Khona mntu ndihambele khona. Hallelujah. uThixo ke ngoku, ngoba uThixo ndithi siyazi bakuthiwa khona uThixo uyise, uThixo unyana, uThixo umoya oyingcwele ne. oThixo ngokwengqondo yakho ungacingela uba bathathu oThixo. No, uThixo uyi-one. Naxa ufika esizulwini awuzufika ubone oThixo abathathu, ubone uThixo uyise, uThixo umoya oyingcwele, uThixo unyana. No, uzofika ubone the one being. Hallelujah. uThixo mnye qha uziveza, umanifesta ngendlela ezithathu. uThixo ufana namanzi. La manzi akule glass sithi intoni xa siyibiza? Ngamanzi. Xa uxamiwe ndiyakunika uwasele intoni? Ngamanzi. Kwala manzi amanye angatshintshanga nto ndiwafake efrijini, uzowabiza ngoba yintoni igama lawo? Uzothi ice, kodwa isengalawo amanzi ayi-one qha atshintshe ifomu, imbonakalo. Kwala amanzi ayi-one ndiwathathe ndiwabilise, abile konyuka into kwa nithi into lanto inyukayo ngesixhosa unithi ngumopu. Isengalawo amanzi ayi-one qha athe esongena emlilweni okanye kushushwini atshintsha imbonakalo, kodwa isengalawo amanzi ayi-one. So uThixo mnye. Kwi-Old Testament yayinguThixo uyise ehamba phezu kwabo. Kwi-New Testament uThixo watshintsha isimo, ifomu, wanguThixo unyana, kodwa engwangulaa Thixo oyi-one. Wangabi nguThixo ohamba phezu kwabo, kodwa waba nguThixo ohamba kubo.
kunye nabo. uThixo uyimunyana wahamba kunye nabo. Kuthiwa wayebashumayeza, ebaphilisa, ekhupha amadimoni, abalambileyo abaneefishnes zonke, ngoba uThixo ohamba kunye nabo. Khona abagulayo bayaphila. Kuthiwa bamkhangela enhlango yothandaza kule ndaba esiyifunda. Bamkhangela ngoba bayazi uba xa ekhona sizophila, xa ekhona xa silambile sizawuhlupha. Wabona uThixo xa ndikwaSirayeli, abase-South Africa bandidinga. Uba ndizawuya eSouth Africa, abaseGalili bazondidinga, manditshintshe ifomu ukuze athethe ilizwi elithi unilungele uba ndihambe khona ukuze ufike umayindwele. Uthi okwangoku ndikunye nani, kodwa ndizawuyeka uba kunye nani, ndibe kuni. uThixo ndibe nguThixo ohlala emntwini. Ndingabi nguThixo phezu kwakho, ndingabi nguThixo around wena, kodwa ndibe nguThixo ohlala kuwe. Ngoba xa ndiseGalili, abaseJerusalema bandidinga, ndinguYesu. Xa ndiseJerusalema, abaseGalili bandidinga, mandibenzele izinto zibe lula, mandibe kubo. Ndizothetha ngoThixo ohlala emntwini, the God of all flesh. Xa uThixo wayehamba phezu kwabo, iimpahla zabo zangagugi, iimpahla zabo zangabashili, iimpahla zabo zangagugi, ubekelephi kaye kuwe? Wayephezu kwabo, engekho kubo. Ubekelephi kaye kuwe tata? Engekho phezu kwakho, engekho secaleni kwakho, kodwa ekuwe. Asithethi thina njengoDavide, yena uthi uDavide, noma ndihambe ndifike nothunzi lokufa, andikho inka ngoba unam wena. Thina nesithi noma ndihamba ekufune nothunzi lokufa, andikho inka ngoba ukum wena. Ithi phande kayikhasa, uyihelp, uyi-advocate, uyinto yonke kuwe. Akanguyo eqawe, akanguyo abafundisi, ngoyabo bonke abamkelayo. uThixo ohlala emntwini. Akahlali endlini eyakhiwe ngezandla zomntu, uhlala endlini engakhiwanga ngazandla, umzimba wakho. Kuthiwa izulu yikrone kaThixo, umhlaba sisinabelo seenyawo zakhe. Akoneli uThixo ezulwini, akoneli uThixo emhlabeni kuhlala inyawo, kodwa emntwini uyangena aphelele. Phaya kaToshota abuzebuzayo kwindumiso yethu, athi kanti Thixo uyintoni kanti umntu? What is man that you are mindful of him? Uyintoni kanti umntu Thixo? Umntu nguThixo. Phaya kaToshota. You are not a man, you are God. Ukungahamba nolulwazi, akukho izinto ezinokuma phambi kwakho, ngoba unaThixo ohlala enkawu, awunaThixo ohleli kuNdoko, unaThixo ohleli kuwe.
ngobani nasitawe ifune ngihamba lolwazi akukho ndimo akukho gqirha elinokuzivikisa akukho mntu onokuvaleleke ngoba you are God. You are not a man, you are a spirit. Asiko batuse. We are not normal. We are not normal. Sifuta utata wetu. Sifana n'utata wetu. And the utata wetu kundi. Asisi isotini sisula. Esikondi tikoba apemenge masamafu. Ukundi. Imithandazo yakho ayizwi izama phakathi kwakho. Yekumnandi kusindiso. Ngoba kusindiso ngithe ayiyonto yezulu. Yintoba izulu ulivume lizohlala kuwe. Wena ube izulu. Ngoba uthi uyasumnandi bawusisa wenza. Sisa ukudla. Size kuwe senze ikhaya. So ulikhaya lezulu. Kawu wasitayi. Umoya oyigcwele nguThixo ohlala emntwini. Ayikho